kura paroko. Matindog po an gabos, asin awiton niya to an awit sa pagpuon. Sa ngaran ka Ama, asin ka na Aki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo ang kaguranan ta, ang pagkamot kan Dios, asin ang pagkisumaro ka na Espiritu Santo, mapasaindo ka Bos. Asin sa imong espiritu. Matugang kita nagkatiripon bilang hawak ni Kristo sa aldaw na inining kagurangnan. Sa pag-umaw, pagpasalamat sa mga balaog nin karisma, talento, asin mga manlain-lain na biyaya sa simbahan,
tanganing kita padagos na mabilog bilang sa iyang banwaan. Sa Domingong ini sa pagselebrar niyato kan Corpus Christi, sa tuya man na isusubol ang mga katikista kan sa tuyang parokya, sa manlain-lain na eskwelahan na matukdo sa paglaog kang bagong catechetical year, sa tuyang ipamamibisinda na padagos ninda na sinamagin maimbod sa indang katungdan bilang mga tagapagpahayag, tagapagtukdo kan mga karahayan asin mga bagay mapapadapit sa kagurangnan. Matugang akontan sa tong mga kasalan tangani magkanig kitang magselebrar ka mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaumay ka mga nagsusulsol, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan, maherak ka. Ika na nagdigdi sa pag-apod kan mga parakasala, Kristo mahera ka. Kristo, maherak ka. Ika na nagtutukaw sa tuukan Ama sa pagsurog sa mo, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan, maherak ka. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, daron kita sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Ayan sa Diyos sa kaitaasan. Asin sa daga katuninongan. Sa mga taong marahayan buot. Inuumaw mi ika, rinorokyaw mi ika, kasamba mi ika, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ika, uli kang dakula mong kamurawayan. Kagurangan na Diyos sa deng langit nun, Diyos amang makakamhan. Kagurangan aking buktong Jesucristo, kagurangan na Diyos, Kordero kan Diyos, aki kan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaba, kahiraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaba, ako aan sa mong pakimahera. Ika na nagtutukaw sa too kan Ama, kahiraki kami. Ikasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan urog kalangka. Jesucristo kaiba kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita, O Diyos na sa makangala sa sakramento, nagwalat ka sa moning pagrumdom kan sa imong pasyon, warasan na mimibi kami, nasasiring na paggalang kan mga banal na misteryo, kan sa imong hawak kasindugo, padagos ming mamatean sa mo ang bunga kan pagtubod sa imo. Ika na nabubuhay as sinagahade, kay bakan Diyos Amas, kasaro ka na Espiritu Santo, Diyos agabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. Ipinapahayag kan babasahon na si Yahweh dai nagpabaya sa mga Israelita
sa paagi kan pagtao sa inda, nin kakanon, mantangyaon pasinda sa disyerto. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Deuteronomio. Girumduma si gabos na dalan na pinalakawan sa imo kan kagurangnan na sa imong Diyos, 40 taon na sa disyerto. Tanganing mapakumbaba ka, mabalo ka, asin maaraman kung ano ang yaon sa imong puso. Kun uutubon mo ang sa iyang mga tugon o dai. Pinakumbaba ka, ginutom ka, pinakakan ka, kan mana na dai mo aram, ni aram kan sa imong mga magurang. Tanganing ikapaaram sa imo, nabako sa tinapay sana, mabubuhay ang tao, kundi sa gabos na minaluwas sa nguso kan kagurangnan, mabubuhay ang tao. Tibaad magdakulaan sa imong payo, asin malingawan mo ang kagurangnan na sa imong Diyos, na iyo sinagpaluwas sa imo hali sa daga nin Ehipto, sa harong nin kauripnan, sinagpalakaw sa imo sa disyertong dakula, asin makatatakot, mahalas na marara, asin maamamatak. Pahang runa na mayo nin tubig, sinagpabulwak para sa imo nin tubig, hali sa gapong silisi. Sinagpakakan sa imo nin mana sa disyerto, na daiaram kan sa indong mga magurang. Tanganing pakumbabaon ka, asin tanganing baloon, para warasan ka nin karahayan sa katapusan. Tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. pag-umawon ang kagurangnan, Jerusalem. Pag-umawon ang kagurangnan, Jerusalem. Magrukyaw ka, Jerusalem, sa kagurangnan. Mag-umaw ka sa Diyos mo, Zion. Ta pinakusog niya ang mga trangka kan sa imong mga pintuan. Benendisyonan niya ang sa imong kaakian sa laog mo. Pag-umawon ang kagurangnan, Jerusalem. An sa imong mga sagkodan, ginigibo niyang katoninongan. Sa matimgas na trigo, binabasog ka. Sinusugo niya ang sa iyang mensahe sa daga. Asin, makaskas na minadalagan ang sa iyang tataramon. Pag-umawon ang kagurangnan, Jerusalem. Inuosip ang sa iyang tataramon ki Jacob, ang sa iyang mga kabutan asin mga pagbuot ki Israel. Dai niya iniginigibo sa gabos na nasyon, ang sa iyang patakaran dai niya ipinapaisi sa iba. Pag-umawon ang kagurangnan, Jerusalem. Ang Diyos nin pagkamuot asin katuninongan, yaon sa to bilang Ama, Aki asin Espiritu Santo. An ikaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Anko pa kan bindisyon, na binibindisyonan ta, bakong parupakinabang iyan sa dugo ni Kristo? Ang tinapay na binabaak ta, bakong parupakinabang iyan sa hawak ni Kristo? Huli ta saro sana ang tinapay, saro sa nakitang hawak, kita nadakol, takita gabos
nakikisalo sa saro sanang tinapay. Tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa saimong espiritu. Ang pagbasa kan banal na ebanghelyo, sosog ki San Juan. Kamarawayan sa imo kagurangnan. Ako ang tinapay ni buhay na huminilig hali sa langit, ang magkakakan kan tinapay na ini mabubuhay sagkod paman. Asin ang tinapay na sakuyang itatao iyo ang sakong laman para sa buhay kan kinaaban. Nagpairiwal-iwal ang mga Hudyo na ansabi, paano kaini sa to ikakapakakan ang sayang laman? Kaya nagsabi si Jesus, Amen, Amen, nagsasabi ako sa indo. Kunda inindo kakanon ang laman kan aki nin tao, asin inumon ang sayang dugo, mayo kamong buhay sa saindo. Ang nagkakan kan sakong laman, asin nag-iinom kan sakong dugo, iganin buhay na daing kasagkoran, asin bubuhayon ko siya sa huring aldaw. Tan sakong laman tunay na kakanon, asin ang sakong dugo tunay na inumon. Ang nagkakakan kan sakong laman, asin nag-iinom kan sakong dugo, sako nagdadagos, asin ako sa iya. Siring na ako sinugo kan buhay na ama, asin ako nabubuhay, huli kan ama. Siring man, ang nagkakakan sako, siya mabubuhay, huli sako. Ini ang tinapay na naghilig hali sa langit. Bako siring kan kinakan, kan mga magurang na nagadan. Ang nagkakakan kan tinapay na ini, mabubuhay sagkod paman. An marhay na bareta, kan satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Matuko po ang gabos sa paginanyog kan homilya. Diyos maray na ramrag po kaninyo ngamin. Si mga medyo maedad na, siguro ang iba sa inyo naka-attender na kang misa sa Latin before 1963 po. Before 1963, ang misa maski digdi sa simbahan Latin. Pinag-aprobaran po ang pagmisa kang sa lingwahe kan lugar, pagkatapos kang Second Vatican Council
kang taon 1965. Oh, siguro nababalikan pa yan kan mga medyo maedad na sa satuya na namundag na bilang aki kang mga taon na iyan. Sa pagtapos kang misa, ang madadangog na tataramon kan padi iyo ang tataramon na ite misa est. Nan equivalent ngunyan tapos na ang misa. Alagad kung sa tuyang babalikan ang laog kang mga tataramon na iyan sa Latin, anbot sabihon, go forth. Humayo kayo. Maglakaw. Pagkatapos kan misa, kay puhan maglakaw. Dahil nagtatapos ang misa sa pintuan. Kay puhan maglakaw, go forth. Kaya dua pong tataramon na dapat rumdumunta sa aldaw na ini. Mantang sa tuyang sineselebrar ang Corpus Christi, asin ang pag-send off kan mga catechists. Mesa and missio. Mesa and missio. Mission. Duang tataramon. Ang trabaho po kang catechist, mayong ibang dapat magpuon dapat perming kay Kristo sa lamesa dahil si Kristo ang nagsusugo sa saindo. Mesa, and then you are being sent. Missio, sa Latin, ang root word is mittere, to send, to be being sent. Ako po digdi, ang role ko is to act in persona Christe, magsugo sa ngaran ni Kristo. Mayo man akong sadiring kapangyarihan tangani na isugo kamo ang nagsusugo sa indo si Kristo. Kasudma po kang orientation o sending of seminar kan mga catechist, pinagpaliwanag ko sa inda ang tataramo na catechist. Ang catechist gikan sa duwang tataramo na Grego ng enot kata, root word kata, nagpuon diyan ang word na catechist, kata. As in, ang ikaduwang word is kien. Both sabihon is echo. Echo down. Resound. Siguro kung na-imagine nindo kan mga panahon, di ko aram kung sa inaparte kang simbahan, ang padi nagsisermon bako digdi sa lugar na ini, kundi sa parte kang sa wrong side, halangkaw, mayo ning microphone, dapat at sa iyang boses makaabot duman sa pinakahurihan, kaya nagkukuraw siya. Kaya kay puan mag-echo down ang tataramunin mahal na Diyos maski sa huring taho sa hurihan kang simbahan. Iyan po ang role kang catechist, to echo down the word of God. Sinda ang mapaliwanag sa mga saradit na aki, sa mga day panggayong mayo pang naaaraman sa mga kasaraditan kang tataramunin mahal na Diyos. Day pwede ang online. Otherwise sa online, baka information lang ang maabot ninda, pero the role of a catechist is to be witness to Christ. Iyan ang they are not simply teachers, but witnesses. Mas madali na manodan kan aki o anong kang sisayman, ang sarong bagay na itinutokdo mo, siyempre tinutokdo mo si Kristo, kung ini may kasabay na pagpapatuto, pagsasaksi, kan tinutokdo. No? In that way, you become effective proclaimer, epektibong tagapagpahayag kan tataramon. Kaya ang pagkakatikisis po, bako lang pag-i-impart ng knowledge, paghihiras ng kaaraman, manungod kay Kristo, kundi paghihiras kay Kristo. In a way, a catechist is also a Eucharistic minister.
Eucharistic Minister. Kaya nagpupuon ang pagkakatikesis sa Santa Mesa, na kung saan sa misa pinapatutuhan, isinasabuhay, asin tinatauan, tinutupad ning kaguranan an sa iyang pangako bago siya nagsakat sa langit. I am with you always at the end of age. Danay nakaiba nindo ako, sagkod sa huring aldaw. Every time na nagse-celebrar kita kan Santa Misa, ang ordinaryong ostya, ordinaryong tinapay, tunay na nagiging hawak ni Kristo. Bako lang pong representasyon yan. Bako lang yung symbol. Naarog kang flag, nagsisimbolize kang Pilipinas. Kristo mismo ang inaako ta. Ang arak tunay na nagiging dugo ni Kristo. Tunay na presente si Jesus sa Santa Misa. Every time na nagse-celebrar kita kan Santa Misa. Kaya ang mga tataramon kang kagurangnan kan anghel durante kang anunsasyon ki Maria, the Word was made flesh. Nangyayari po yan liwat sa Eucharistia. Alagad urug pang nagkakaigwaning flesh an kagurangnan kung ini urog na nasasabutan kan mga nag-aako kaiyan. Iyan po ang trabaho kan mga o ang misyon, bako lang trabaho kundi misyon kan mga katikist na ihandaan mga aki sa First Communion, ihandaan mga aki sa confirmation, ipaliwanag ang mga sacraments, ipaliwanag na si Kristo presente bako lang sa Eucharistia, kundi sa 7 mga sakramento na iyo ang pinaggigikanan kan sa tuyang kabanalan. Oh? In a way, sinda po ang nagiging tagapagdara kay Kristo sa mga kaakian. So, misa, misyon. Misa, misyon. As in, sa misyon na yan, mayo ibang kitang katuyuhan, kundi na si Jesus maging danay na presente sa satuyang tahaw, sa mga kaakian, sa mga kasaraditan, sa mga mayo ning pagkaaram, mapapadapit sa mahal na Diyos. Sa tuyang ipagpamibi ang mga katikist na lugod, sinda maging maimbod sa indang pangako, sa indang commitment, alagad bilang kasimbagan sa pangako ning kagurangnan na siya magiging danay na kaibanyato sagkod sa huring aldaw kan satong buhay. Amen. Iririsada ta po ang minatubod ngunyan. Matindog po kita. Minatubod ako sa Diyos amang makakaman. Kagi langit asin daga. Asin keso Kristo aking bugtong niya kagurangnan ta. Pinangidam hulikan Espiritu Santo. Namunda ki Birhen Maria. Pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato. Ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilik sa mga gadan, kan ikatulong aldaw na buhay luwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tukan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang ni mga santos, sa pagpatawad ng mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Tukaw po. Ang Diyos na satuyang Ama, tinawan ang satuyang parokya, nindakulaon na regalo. Ang regalong ini, iyo ang marahay na bareta, na nanitawo sa iyang aking si Jesus. Bilang mga kaayon sa Kristiyanong komunidad na ini, nakikiheras kita sa responsibilidad na pangatamanan ang satuyang kapwa sa laog nin satuyang komunidad, asin ipahayag ang marahay na bareta
na sa tuyang nadangog. Magkapiras ang mga miyembro kan sa tuyang parokya, nagsimbag sa espesyal na paagi na makiheras sa gibo nin kagurangnan sa paagi nin pagkatikesis. Ngunya na aldaw, sinda susugoon bilang mga katikista kan sa tuyang parokya. Sinda ipepresentar ni Brother Dino Prestado, ang Paris Pastoral Council Vice Chairperson sa Committee on Education kan sa tung parokya kan mahal na Santa Cruz. Ginagalangan niya mong kura paroko, kan parokya, kan mahal na Santa Cruz, Reverendo Padre Albert S. Orillo, asin ang banwaan nin Diyos, maugmakong ipinipresentar sa Indo, ang 25 katikista na haliman sa manlain-lain na barangay, asin 10 youth catechist na inaandam para sa street catechesis kan sa tong parokya. Sinda mapahayag kan sa indang pagdusa, asin panuga kan sa indang sadiri bilang tagasunod ki Kristo, na magtutukdo asin mapahayag kan Kristiyanong pagtubod. Enot Abala Jena, taga San Isidro Poblacion. Siya matukdo sa Santiago Old Elementary School, asin Santiago Young Elementary School. Alanis Linda R., taga Santa Barbara. Siya matukdo sa Santa Barbara Elementary School. Alanis Nenita B., taga Santiago Young. Siya matukdo sa Nabua Central Pilot School, asin sa Nabua National High School. Atutubo Jake Jensen. Siya taga Iriga, matukdo man siya sa Nabua Central Pilot School. Baldo Teresita O., taga San Miguel. Siya matukdo sa Nabua Central Pilot School. Bendal Lilian P., taga Lourdes Yang. Siya matukdo sa Lourdes Elementary School, asin sa Lourdes High School. Bermido Nida A., taga Santa Barbara. Siya matukdo sa Santa Barbara Elementary School, asin sa Nabua National High School. Bersabe Rosalind D., taga San Isidro Poblacion. Siya matukdo sa Nabua Central Pilot School, asin sa Nabua National High School. Foliente Marivic Zay, taga Lourdes Yang. Siya matukdo sa Lourdes Elementary School, asin sa Lourdes High School. Labrador Lolita, taga Santiago Yang. Siya matukdo sa Santiago Old Elementary School. Liz Gemma E., taga San Jose Pangaraon. Siya matukdo sa San Jose Integrated School, asin sa Baras Elementary School. Nadal Elizabeth A., taga San Antonio Poblacion. Siya matukdo sa Nabua Central Pilot School, asin sa Nabua National High School. Nodado Rosana M., taga Santiago Old. Siya po matukdo sa Santiago Old Elementary School. Paha Mark Davis D., taga Ramsan Sugod. Siya po matukdo sa Nabua Central Pilot School, asin sa Nabua National High School. Pontanares Lilia V., taga Santa Lucia. Siya man po matukdo sa Santa Lucia Elementary School. Redondo Isabela F., taga Lourdes Yang. Matukdo po siya sa Lourdes Elementary School. Renegado Norma E., taga San Francisco. Siya man po matukdo sa Nabua Central Pilot School. Renegado Sylvia I., taga San Miguel. Siya po matukdo sa Nabua National High School, asin sa Antipolo Elementary School. Rosario Rosana C.,
Siya po taga Lourdes Yang, matukdo sa Nabua Central Pilot School. Salcedo Teresita C. Siya po taga Lourdes Yang, matukdo sa Nabua Central Pilot School, asin sa Antipolo Elementary School. Valiente Carmen P. taga Santiago Yang, matukdo man siya sa Santiago Yang Elementary School. Valiente Rosita J. taga San Miguel, matukdo sa Nabua Central Pilot School. Villaluz Asuncion N. taga San Esteban, matukdo sa Nabua Central Pilot School. Zagada Elma P. taga San Jose Pangaraon, matukdo sa San Jose Integrated School. Uyaman po ang 10 youth catechists para sa street catechesis, Rome Jade Anthony Serafico, Stella Marie Bergado, Zeline Dinero, Zay Marie L. Deligencia, Abigail, Angelbert Valdez, Elaine K. Laresma, Miel Darlene Ballester, Nicole Denise Laurante, Zena Palenzuela, asin si Shirley Habonete, ang satuya pong Parish Catechetical Coordinator, siya man po matukdo sa St. Jude Tadeos Learning Center, asin sa Montessori School House of Learning. Bilang tanda kan sa tong pagmakulog asin pagsuporta, magkasarap kaya sa tuninong na pagpamibi para sa mga miyembrong inikan sa tong komunidad na malingkod bilang mga katikista kan sa tong parokya para sa Catechetical Year 2026-2027. Matugang sinabi ni Jesus sa iyong mga disipulo, paduman kamo sa bilog nga kinaaban, asin ibalang ngibog an marahay na bareta sa gabos na tao. Magsimbag sa lambang kaputan. Ano mapadagos kamo sa pagtalubo bilang mga disipulos ng kagurangnan sa paagindanin na paghinanyog sa tataramon ng Diyos, pagsabuhay kaini, siringman, paghiras kaini sa kapwa. Opo, Padre. Andam kamo na mag-utob kang gabos na hinahagad kan ministeryong ini sa pagpatalubo, kan pagtubod, kan mga pinagkatiwala sa indong pangataman. Opo, Padre. Considering ang banwa na ini minaako sa Indo, sa indong pagsimbag sa pangapudan ng Diyos, asin sa ngaran ninda, sinusugo ko kamo bilang mga katikista kan sa tong parokya. Palakpakan niya to ang sa tong mga katikista. Matugang ko digdi sa parokya kan mahal na Santa Cruz sa pakasabot na gabos na kita nakikihira sa ministeryo ng katekisis. Magsimbag po kamo, nanunuga kamo na sa inong tatabangan ining mga inapod ng Diyos sali sa tuyang banwaan asin sinugo bilang mga katekista kan sa tong parokya. Simbag. Opo, Padre. Ano kita si mga yaon sa hurihan, anhapot po kung willing ka muna suportahan ang sa itong mga katikis. So, nagsimbag ka mo, opo. Bako lang pinansyal. Although pinansyal po, pag ka mo naglilimos, nagdadalagan ang party po kayan para sa pamasahe kang katikista. So, day man po sinda naglulupad, nagpapamasahe po sinda, kaya dorodagdagan po tangani makaabot sinda sa pinakaharayong parte kan sa tong komunidad. And I thank you for your constant support.
Ikaduhang hapot, maghihingo kamo sa paagining pagpamibi, pagsaksi asin pagpartisipar sa mga programa kan parokya na padagos na maging lingkod kan tataramon nin Diyos para sa lambang saro, tanganing gabos kita magtalubo sa pakihiras sa gibo ning kagurangnan. Simbag, Opo, Padre. konsiring sa ngaran kan sa tuyang parokya, inaako ko ang sa inong panuga na mapartisipar asin masuporta sa mga ministeryo kan katikesis digdi sa satong parokya. Nagpapasalamat ako sa kong Diyos sa gabos na panahon na nagigiramduman ko kamo, kung ipinapamibi ko kamo, maugmaan pagpamibi ko, huli sa pagtabang nindo sako sa pagpahayag kan maray na bareta. Punpa kan enot na aldaw sa ngunyan, kaya bilog ang paniwala ko na ang Diyos na nagpuon kan maray nagibong ini sa indong mapadagos sa sagkod na matapos ang aldaw nin kagurangnan. Amen. Amen. Ngunyan ang mga katikista mapahayag kan sa indang pamibion. Nin katikis. Diyos amang makakamha. Ika ang ginikanan kan kagabsan. Ika ang nagtutukdo kan tamang dalan. Ika ang naggigiya sa katawuhan. Ang katukdoan mo sa mong pinapasalamatan. Nagdadara ini sa monin kagianan. Nagtataonin paglaom sa mga kadifisilan. Nagpapakusog sa samong mga kagabatan. Sa pagpapatalubo niya mo kan samong pagkasararo, bilang mga lingkod nin simbahan sa Kabikulan, mautoblogod niya mo ang sa imong kabutan, asin urog na makadara nin mga tao sa kabanalan. Bendisyon ang samong mga gibungon yan, itukdo mo ang pagbasa kan samong kamugtakan, tanganing mag-uswag ang sa imong banwaan, sa pagsabuhay kan sa imong mga kamawotan, sa tabang ni San Lorenzo Ruiz, sa mong patron, asin ni Virgen de Peña Francia, sa mong paalawan, inigabos hinahagad mi, huli ki Kristo, sa mong kaguranan. Amen. Bilang tandakan sa tuyang pag-ako sa satong mga katikista, upakan po nyato sinda. Matindog po ang gabos. Pamibi nin banwaan, sa pagselebrar niyato kang kapestahan kang banal na hawak asindugo ni Kristo, masarig kitang mag-atubang sa presensya kan Ama, asin magdulot kan sa tong mga kamautan. Ang simbag kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan sa bilog na kinaban, magtalubo sa pagpahalaga kan Eucharistia, ang tinapay nin buhay sa pagselebrar kan Santa Misa na may tunay na pakasabot asin orog na kalukdokan, ipamibi niyato sa kagurangnan. Tanganing ang gabos na pinabasog kan hawak asin dugo ni Kristo, magutob kan sa indang katungdan, sa pagpaorog kan pagkamuot, katanosan, asin katuninongan sa satong komunidad. Ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghihelang, mag-ako sa Diyos, ninranga para sa nagduluyang hawak, asin kaumayan para sa espiritong nalugadan. Ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing sa pag-ako kan banal na Eucharistia, ang mga naghihelang, mapakusog sa pagpaasan kan sa indang mga kasakitan, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Langit na Ama, tinuan mo kami kan hawak kasindugo kan sa imong aki bilang kakanon, asin inumon sa samong paglakbay sa kinaaban. Warasan na sa pakisumaro niya mo sa iya, magkasaro kami bilang mga miyembro kan sa imong hawak. Huli man sa naki Kristo na samong kagurangnan. Amen.
Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan Eukaristiya. An pagdolot asin pag-andam kan mga atang. Matindog po ang gabos. Magpamibig ang matugang tanan sa kasaydong atang, magkanigong akoon kan Diyos sa mga makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namimibi kami kay raking warasan sa imong simbahan, ang mga dulot nin pagkasaro asing katuninungan, na makangalas na pinahayagkan mga idinulot na atang. Huli kay Kristo, na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itasan mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maniligo asin dapat matanas na nakakaligtas, nadana asiminsan sain, magpasalamat kami sa imo kagurangnan. Banal na Ama, Diyos sa makakaman na daing kasagkuran, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Sa huri niyang pagpamanggi kay baan sa mga apostoles, sa pagpadanay ka nakakaligtas na pagrumdum kan krus sa mga panahon, nagdulot siya sa imo kan sadiri, kordero na daing ligta na an inakong atang nin lubos na pag-umaw.
sa pagpakakan mo sa mga may pagtubod sa imo, sa ginagalangan na misteryong ini, pinapabanal mo sinda, tanganing anlahi nin tao na yaon sa sarong kinaban, maliwanagan nin sarong pagtubod, asin mabunyog nin sarong pagkamot. Kaya nagdudulo kami sa lamesa kangalas-ngalas sa sakramento, tanganing sagum kan hamis kan sa imong grasya, makaabot kami sa kamugtakan kan langit nun na ladawan, kaya ang mga langit nun asin ang mga daganon, nagsasaranong sa bagong awit nin pagsamba, asin kami kaiba kang gabos na ukbo ni mga angles, nagrorokyaw, daing tapos na nagsasabi. Banal, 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 ang kagurangan, Diyos ni mga hukbo, ang langit asin daga, manukan sa imong kamurawayan. Hosana sa kaitaasan, aladang ang minadigdi sa ngaran kan kaguranan. Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan ikanagad-an banal, burabon ning gabos na kabanalan, kaining maatang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawa kasindugo, kan sa mong kagurangnan na sa Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon. Nagwa siya ning tinapay asin pagpasalamat, binaki niya asin tinao sa mga disipulos nan sabi, magako kang magabos asin magkakan kaini, tiniyan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi pagkanya maning kali sa singgirari pagpasalamat sa imo, tinaw sa mga disipulos na ansabi, mag-ako ka mugabos sa mag-inom kaini, tinayang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago sindanay na tipa na papabuloson, para sa indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan. Hindi pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami nagroromdom sa iyong pagkaganahan sa pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imong kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis ng kaligtasan, papasalamat at pinapagkanig o man na mag-atubang, asin maglingkod sa imo, asin nakikimara kaming nag-aarang na kami nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo pagsaroon kan Espiritu Santo. Giromdom mga kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa mong Papa si Leon, kan sa mong Obispo si Rex Andro, asin kan gabos na klero. Siring man giromdom sa iyong pagkahirak, ang sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagabuhay liwat, asin ang gabos sa mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria, Birhen na kan Diyos, kay ba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, singgabos na santos, nagaitupa na kapagayagaya sa imo, magkanig maging kay ras,
kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong Sesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakampan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Sa tuya pong pangadji na risada ang amanyamo. Amanyamo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kaadian mo, mangyari ang bot mo sa daga ning siring sa langit. Ang samong kakanon sa raldaw, itaw mo sa muya ngunyan. Asin patawadon mo kami sa mga makasalan, siring na pinapatawad niya mo, ang nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, orasan sa balaw niya mo ang katuninungan, tanganin kaming natabangan kan sa iyong pagkahirak, magindanin na talingka sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat, kan maugmang paglam asin pagdatong, kan samong paraligtas na sa Kristo. Huli ta sa imo ang kahadaan, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamarawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurangnan, ikanagsabi sa iyong mga apostoles, katuninungan ibinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninungan itinato ko sa Indo. Are pagilingaan sa mong makasalan, kuda pagtubod kan sa imong simbahan. Kasi papagkanig ko na siya mapatuninong asin magkaburonyog, sosok sa imong kabuutan. Ika na nabubuhay as sinagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kang kagurangnan danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawan ka mo kan tanda ning katuninungan. Peace be with you. Peace be. Uyan, Kordero kan Diyos, ay nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan Kordero.
Kakurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag mao umayan.
matindog po ang gabos. Mamibi kita. Kagurang na namimibi kami, ibuha kaming mabasog giraray, kandaing sagkod na bunga, kan sa imong pagka-Diyos, na pinapaaninongon yan sa pagisumaro, kan mahal mong aki, kan mahal mong hawak asindugo, ika na nabubuhay as nagahade, kay bakan Diyos Ama, kasaro ka na Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Tukaw po sa nagkapirang pagirumdom. No worry po, duwa lang ang announcement ko ngunyan. Enot, first Sunday po ngunyan, may second collection po para sa pangangaipokan seminaryo. Ang ikaduang announcement ko po, ma-enjoy po kami kang ikadua dahil ini po ang promotion ko para sa Holy Cross Parochial School. Kaya mantang pong nag-anos ako, mag-inutan na po ang mga students and teachers of Holy Cross Parochial School. Mainutan po digdi. Dali po. So aram nindo na po kung ano tayaon ang mga Holy Cross Parochial Kids po digdi sa inutan. Pakiusip po sa kung may mga aki pa po ka muna sa elementary grades, digdi na nindo ipa-enroll sa Holy Cross Parochial School. Iyo po, as Catholic parents, your student deserve Catholic education. Ang Holy Cross Parochial School po, iyo ang Catholic School of Nabwa, iminukna, with a hope na ang sa inong aki magtalubo sa pagtubod. Habuta po na sarong aga mamuklat kita si mga aki tabako ng Katoliko. Kaya let's preserve the Catholic tradition of Nabwa by promoting the Catholic School of Nabwa, the Holy Cross Parochial School. Kaya i-welcome ta po ang mga HCPS kids para sa indang promotional presentation. Palakpakan po niya to ang Holy Cross Parochial School teachers and students. With a smile on our faces and a skip in our step, there's a special place where the best memories are kept. At Holy Cross Parochial School, things for the upcoming school year, expect many changes. The goal is to support the students to excel in holistic way. We're lifting up our lessons in everything we do. Better books, better class schedule, better dreams and a brighter way. Quality education is the goal of us all. Oh, HCPS, it's the place to be for every little child and the whole family. In Nabua's heart, where we learn and play, growing in faith every single day. Learn, grow, excel, hear us shout it out loud. Holy Cross Parochial makes us so proud. We learn about Jesus and his love so true, Catholic values and all that we do, with our moms and our dads walking hand in hand, the strongest community in all of the land. In our classroom so safe, oh, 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 we feel right at home. Oh, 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 a nurturing space where we're never alone. Even in the summer, the fun never ends. There are fun and games as we learn English, math, science, and other knowledge and skills. We care for the earth and the world that we see in our seasonal programs.
HEPS, it's the place to be for every little child and the whole family. In Nabua's heart, where we learn and play, growing in faith every single day. Learn, grow, excel, hear us shout it out loud. Holy Cross Parochial makes us so proud. Come and join us, enroll today at Holy Cross Parochial, the Nabu way. Sain pa kita, Holy Cross Parochial School. So kadakol pa pong slots. So ang opening anyway bako sa aga kundi sa June 15 pa po. So darohonaan sa indong mga aki magpa-enroll and avail of any possible discounts. Iyo po. That's Holy Cross Parochial School, your Catholic school in Nabua. Matindog na po kita. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyonan kamo kan Dios na makakamhan, an Ama, asin an Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. So, palakpakan niya ang mga catechist. Let's continue to support our catechist. Tapos na ang misa, lakaw sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos.